Shalom horas madihita saluhuna adorakso tabigi turpu jamita martanyang mehita dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha ima mangaramoti ati-ati ro pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Shalom horas madihita songon turpu jamita minggu papituhon dung trinitatis 27 Juli 2020 imana tersurat di Matius 10 mamuka mesian ayat 31 satu di ayat 25 sonoma didok disi dungi didok ma upama na asing tunasida tudos do harajaun banua gidjang itu batu nisiarum Nabi Nuh ni sada halak lahu manaburhu tu porlana ido sada nau mek sian nasa ragam niboni alai du tubu gabi ubal gadoi sian nasa ikau rata pola hirahau do jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar diratingna dungi upama na asing muse dihatau tunatoro tudos do harajau ban wagijang itu itak nau niasoman na binua ni sahala inaina laho pasaurhon tu itak tu luapa pai maasom saluhuna salu nai dihatau Yesus marhite sian upama tunatoro dang nama kata ibana tunasida anggo so marhite sian upama asa jupang hinatani panurirang namadok ukape pamangaku makatahon upama Purukari penabuni sian mulani portibion ido yang gosahana dia mudo ngasa kursiaun odolan ni buku Matiuson ima taringot tu Yesus do si palua anak ni dibatana mangulu molo mangihutum Matius 10 ayat 10 di buku Matiuson dang apola di suraton ise guarni panura natakas alai menurut akka bapak-bapak gereja na mangulu di tahun 170 Masehi maka pursiai si Matius panura ni bukuon ima sahalak sian 12 sisian ni Tuhan Yesus ima si Matius halak Lewi na dimulana ibana sahalak si Jalobeo mulu mangiutus Matius sia ayat 10 ayat 3 sia ayat sia dimulana buku Matius surat tu halak Yahudi na porsea tu Tuhan Yesus ido alana dibukuhon dipatuduhon keterkaitan ni Yesus doho pada narobi song tarobo ni Yesus. Yesus do anak ni si Daud na binabaga-bagaho pada narobi molo mangihutum Matius sada ya sada. Jala holan marhite Matius do na mamake istilah harajaon surgo ima istilah kasni hajahudion. Dia mudo ngasa porsiaon di bagas satu pukon di patorang Yesus do hadirion ni harajaon ni banua gijang itu dos songon batu siarum na binua ni sahalak lau manaburhon buni di porlakna molo batu siarum ima molo di istilah gorikna kokos sinapi nambar lapatan butir sawi jadi molo manghuton pertani halak Yahudi omma buni naum mek sian buni suasuanan
nadong hati hai imana marguar butir sawi manang batu siap alainak pemek butir ni siawi manang batu ni siarumon molo disuat tubuh laos ido balgasian akka susuan na asing bahkan ikau rata pe balga duinna totu boy ma atu satta unang leas tuakka na mekmek asa molo na mekmek pejol mai alai mangulu di bagasan hasitongan ni bata ikon ubalga jala suburung sian nasa jol mana asing dus do songo Jesus na mekmek molo ni ida sian status perekonomian na siala Jesus sian naro sian keluarga tukang hau mulu ni ida sian status sosial macam mek do Jesus siala Jesus marharorua sian huta Nasaret ima hutana tiki mek ibana jadi di pangatu sini halak Yahudi hutani akka nasumana dari bataro akka kafir dan songon kota Yerusalem nabalga molo Nasareti alai ala rodo imana sian dibata gabi ubal gajala sumaha do Jesus sian Yerusalem tarsongoni do nang hatani Tuhani macame me do hatani Tuhani molo ni ida sian akajolma na pararato alai di dia di BG jala di peok hatani Tuhani molo dia tusi go kuasona lau paluaho jala paulihon ngulu ni jolme jadi hasurungata di ngulu taon dada ni ukur sian hadirio ni hajol mauta alai diukur lo sian hauluatta manangihon jala mangulaon hatani Tuhani dunia padua dia murung asa porsiaon dipatudos Yesus musenakin taringo tu raja baru dijangi tudos tu ita nani asoman namar lapatan fermentasi manang ragi oti do ragi manang nani asomani alai boy doi tu lau mangasomi itak sahat tu natulu appang jala asom salu na nabi nain ni ragi mina sautiki jadi molo talapati boy matu satta molo nia rupa ni debata dada kuantitas nagabe tola ukur alai kualitas do otik pe alai molo dinggad do kualitas na ido natama lau manggu saluna kualitas nani maksud secara teologis ima hapursiao do parsauran ni jolme itu dibata arti na mek pe jolme sian hadirion na alai molo mangulu do ibana di bagasan hapursiao do parsauran atama do dibata akka jol masih songoni do justru namar honaan tu hadingganon tu saluhut sian jol mana tardok sangap jala nama murah tutu diarau kita sama nakasi diri standar di dia do nabui pakyot dalam mengalapati ngulu tau standar ni di Bataro manang standar ni hajol mau molo standar ni jolma do iko dibuka sian akan atarguar na sangat namora nagedi alai molo standar ni di Bata justru dibuka sian akan au mek tuha surungan alani molo so di bagasan tuhani nguluna tutuaka nasanga dimulane iko marujung do tuakka hapusu alai molo di bagasa Tuhani hita molo dimulana mek hadiriota di ujungna iko di bagasa kasangat na patulo dia mudong asa porsiaon iya Jesus na pinatorang ni turpukon lapasahaton upamay manang pangajarioni iko marhite-hite upama artinya Yesus dadati pejolma si tullu matani horbo alaikon adong do dialog dipakai Yesus pe upama di pangajarion na asa muraru itak
jala diingot akan ubigesa. Upama tong asa dohot ubigesa mamikiri jala pahusor-husor upamai. Siala upamai iko mabahen na ubigesa gawe lang tertarik la mangatusi. Asing ni upamai mabahe pangajariyo gawe murah. Torhato dapot jala macce arga jala bunido pangatusion ni upamai alai pakorhon na macem mapakorhon di tonga-tonga ni pangatusion ni joma. Jadi dia mudo nga sa porsyon upamai patulo macce arga di pangatusion ni hatan iri batay iko di parali jolmedo dirina lao pahusor-husor ko asa bui itadai mana hadirion na sian hata upama nanido ni Jesus. Alanima dia mudo nga sa porsyaon mangihuton upama ni Jesus dipakai asa manutup cela sian akka pangujunan si bolis. Ima marhite-hite akka parjat dina humaliang nanaing mangalului hasalaan papeolhon pangatusyon na sitong siat pangajarion ni. Jadi hobar tu si hahonaan ni jamiton songon odolan na dihita marhite minggu sadarion ima manuguhita lao marhaporsyaon jala lamagudang di bagasat Tuhani. Turpukon lao mangaraw kita asa unang mabiar manang tahutan laho makatahon manang makatidakkon hasitongan ni hatan iribata siala hamek meto ni hadiriota di parngulota gariada di hamek metonima lampasolho dirita tu dibata asa gabe haholonga kita di humaliang kita asing ni imu se unang leas rohata tuakano mekmet manat kita ay dipakai dibata duakka na mekmet lau patudun hagogon ni huasona tutu hamek meton ngulutai ikon taaraw asa magudang may di bagasan haporsyaw tatu dibata aido dalan asa idaw takkan nadenggan tujuluan ni arion. Jadi mamuka sadarion unang behita ubigi hata ni jolma siala ni hamurauna siala ni pangkakna alai tabigi mah hata ni dibata hata ni jolma siala sitong ni pakationa nakpe imana mekmet. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan dibata amanami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus. Patao mahami mangulaw hatami asa buhay hami lamar gugut Tuhan lama kaporsego. Asiro ham tanyo paniduan nami di bagasan Kristus Yesus ay martanya Tuhan. Amin. Shalom madihita sa